Au cœur du village, Salimatata, une jeune fille de 16 ans pleine de vie, déborde d'impatience à l'idée d'une journée entre amis. Ses mouvements sont une danse de joie pure, chaque pas témoignant de son empressement. Le village observe Salimatata se préparer, son esprit radieux étant une lumière d'exubérance juvénile. Chaque action est imprégnée de son enthousiasme contagieux, faisant de ses préparatifs un spectacle de pur délice. L'air crépite de son anticipation, promettant une journée remplie de rires et de moments inoubliables. Avec une dernière pirouette joyeuse, Salimatata est prête, son esprit s'envolant avec la promesse de l'aventure. À l'intérieur de la maison de Fatou, le regard tendre d'une mère révèle une pointe d'inquiétude sous-jacente. Le cœur de Fatou est lourd alors qu'elle observe Salimatata, ses instincts maternels en alerte maximale. Une requête silencieuse persiste dans les yeux de Fatou, une mise en garde tacite de la mère planant dans l'air. Fatou's voice carries the weight of maternal concern. Salimatata, ma fille, fais attention aux fréquentations. Ces mots résonnent dans la pièce, les conseils sincères d'une mère mêlée à une urgence protectrice. À l'intérieur de la maison de Fatou, la frustration de Salimatata couve, ses yeux trahissant l'agacement. Salimatata lève les yeux au ciel, luttant pour contenir son exaspération. Salimatata soupire profondément, son expression reflétant un mélange de frustration et d'exaspération. Salimatata déclare : « Maman, tu ne comprends rien. Les temps ont changé. » Salimatata, rayonnante de joie, retrouve ses amis Awa et Kiné au carrefour du village animé. Les rires résonnent alors que les trois amis se réunissent, leurs esprits insouciants illuminant la journée. Saisissant l'instant, ils se serrent, capturant leur amitié dans une série de selfies vibrants. Le carrefour du village se transforme en scène pour leur exubérance juvénile, chaque instantané témoignant de leur lien. Au milieu des rues animées de la ville, trois amis marchent, leur rire résonnant dans l'air. Chaque regard, chaque sourire est une danse enjouée, alors qu'elles flirtent avec les garçons qui passent. L'atmosphère crépite d'une énergie juvénile et de la douce illusion d'infinies possibilités. Leurs yeux brillent d'espièglerie, leurs chuchotements tissant des récits de coups de foudre passagers et de rêves secrets. La ville devient leur scène, où chaque coin recèle la promesse d'aventure et de romance. Dans cet instant fugace, ils sont les étoiles de leur propre histoire, baignés dans la lumière dorée de la jeunesse. Au cœur du rythme vibrant de la ville, Awa fait face à Salimatata, le soleil projetant des ombres qui dansent sur leur visage. Awa se penche, sa voix un chuchotement conspirateur, alors qu'elle commence à manipuler Salimatata. Avec des mots calculés, Awa commence à tisser sa toile de tromperie. Nous sommes vos vraies sœurs. Votre mère est dépassée. » La réaction de Salimatata est un mélange complexe de confusion, de doute et d'une lueur d'espoir alors que les mots d'Awa se font sentir. Awa observe attentivement Salimatata, ses yeux trahissant une pointe de triomphe alors que sa manipulation prend effet. Les rues de la ville s'estompent à l'arrière-plan alors que le monde de Salimatata bascule de façon précaire. Le lien avec sa famille est en jeu. Dans le calme de sa maison, Fatou cherche du réconfort dans la prière, son cœur étant accablé par les angoisses. Son visage reflète une profonde tristesse, chaque ligne racontant une histoire d'inquiétude et d'espoir. Elle ferme les yeux, murmurant des mots de réconfort et de force dans la nuit. La faible lumière projette de longues ombres, reflétant l'incertitude qu'elle ressent pour l'avenir de sa fille. Une larme trace un chemin sur sa joue, un témoignage silencieux de son amour et de son inquiétude inébranlable. Malgré le poids de ses soucis, Fatou continue de prier, cherchant guidance et protection. Salimata est dans sa chambre, la lumière de l'écran de son téléphone
illuminant son visage. Elle continue d'ignorer les appels de sa mère, son attention étant complètement absorbée par son téléphone. L'écran du téléphone brille, projetant des lumières et des ombres sur le visage de Salimata alors qu'elle reste absorbée. Ignorant de l'inquiétude de sa mère, le monde de Salimata se réduit au rectangle dans ses mains. Fatou se tient dans sa maison, la lumière du soleil traversant les fenêtres. Elle essaye de raisonner Salimatata, une supplication dans ses yeux. « Un jour, tu comprendras » murmure Fatou, sa voix remplie d'histoires non dites. Salimatata remains silent, her expression unreadable. Le poids des mots non dits pèse lourdement dans l'air. Fatou observe, espérant qu'un jour, sa fille comprendra. Dans la pièce faiblement éclairée, Salimatata se tient devant sa mère, son regard se déplaçant nerveusement. Elle évite le regard de sa mère, un tissu de tromperie se resserrant autour d'elle. Salimatata raconte une histoire d'une nuit passée en sécurité chez sa cousine. Fatou écoute attentivement, son expression impénétrable, tandis que Salimatata poursuit son récit. Le poids de son mensonge pèse lourdement sur Salimatata, chaque mot étant un pas de plus dans la tromperie. Le silence s'étend, lourd de vérités non dites et d'angoisses cachées. La maison de la fête vibre d'une énergie sombre. La musique est une lourde pulsation contre la nuit. Des visages juvéniles sont illuminés par le stroboscope des lumières, perdus dans la fumée et la fête. Au milieu de la foule, le malaise de Salimatata grandit, observateur silencieux dans un monde d'excès. L'air est épais de fumée, et l'odeur des boissons renversées. Une agression sensorielle. Les yeux de Salimatata se promènent, cherchant une échappatoire à la scène accablante. La musique s'intensifie, noyant tous les autres sons, piégeant Salimatata dans son rythme implacable. À l'intérieur de la maison de la fête vibrante, Kiné encourage joyeusement Salimatata à prendre un verre, la pièce étant animée par la musique et les rires. La pièce vibre au rythme et à la joie, tandis que les corps se balancent dans une ambiance tamisée et colorée. Kiné's voice rise above the music, teasing. « Allez, juste un verre, sois pas bébé !» L'invitation plane dans l'air. Un moment de défi enjoué au milieu de la célébration tourbillonnante. Au cœur vibrant de maison de la fête, Salimatata hoche la tête en signe d'accord, son visage reflétant un moment de résolution. Une vague soudaine de malaise submerge Salimatata, son sourire faiblissant, alors qu'elle commence à se sentir mal. L'atmosphère joyeuse de la fête s'estompe alors que le vertige s'empare de Salimatata, la pièce commençant à tourner autour d'elle. Submergée, Salimatata s'agrippe aux meubles proches, cherchant du soutien alors que les vertiges s'intensifient. Les lumières de la maison de la fête tourbillonnent au-dessus, tandis que Salimatata lutte contre l'obscurité croissante de son vertige. Au milieu du chaos vibrant de la fête, Awa et Kiné s'éclipsent, leur silhouette engloutie par la foule. Salimatata est seule, l'atmosphère festive étant désormais une toile de fond frappante à son isolement. Un inconnu émerge de la foule, son approche suscitant une étincelle de peur chez Salimatata. Ses yeux s'écarquillent, reflétant la panique croissante, à mesure que l'étranger se rapproche. Coincé dans le labyrinthe de corps, Salimatata sent les murs se refermer autour d'elle. Son souffle se coupe, un cri silencieux piégé alors que l'étranger avance. Sous le couvert de la nuit, Salimatata s'échappe des limites festives. Son visage inondé de larmes, un portrait d'une terreur brute. Les lumières de la ville s'estompent autour d'elle alors que Salimatata trébuche, chaque pas étant alimenté par un besoin désespéré de s'échapper. La désorientation s'empare de Salimatata. Les rues autrefois familières sont désormais un labyrinthe d'ombres et de menaces inconnues. Chaque souffle est une lutte, chaque ombre un poursuivant potentiel,
alors que Salimatata insiste. Guidée par le pur instinct, les bruits de la ville deviennent une cacophonie d'effroi, amplifiant le sentiment d'isolement et de vulnérabilité de Salimatata. Dans sa fuite frénétique, Salimatata est une figure solitaire sur la toile de fond indifférente de la ville, sa terreur est palpable. Dans l'intérieur sombre du taxi, Salimatata rentre chez elle, le visage brillant de larmes fraîches. Les lumières de la ville s'estompent à l'extérieur de la fenêtre, tandis que les larmes silencieuses de Salimatata continuent de couler. Chaque sanglot semble faire écho à la distance qui grandit entre elles et le confort familier de la voix de sa mère. Elle est seule avec ses pensées, une tempête d'émotions se préparant derrière ses yeux remplis de larmes. La lueur au néon de la ville projette de longues ombres sur son visage, soulignant son isolement. Elle n'arrive pas à se résoudre à appeler sa mère.